drapeau, elle est le symbole d'un pays par lequel on le reconnaît. C'est le cas avec le tricolore vert-jaune-bleu pour le Gabon. Chaque fois qu'un citoyen le brandit, quelle que soit la circonstance et le contexte, il affirme son appartenance à un pays. Tous les 9 août, l'on célèbre la journée nationale du drapeau au Gabon. Cette date rappelle l'adoption de la loi 56/60 portant modification de l'emblème national par l'Assemblée nationale. Initiée par le président de la République Ali Bongo Ondimba, cette journée vise à renforcer l'esprit patriotique. La date du 9 août a fait l'objet d'un décret rendu public en Conseil des ministres. C'est sur ces mots que nous souhaitons à tous citoyens gabonais une bonne journée du drapeau. Ça fait du bien, ça fait de la joie. Chaque pays soutient son drapeau. C'est une loi nationale. C'est pas grave, on soutient ce que tout le monde qui soutient. Bon, déjà, tous les Gabonais, c'est pas leur problème de savoir. Mais c'est là, le drapeau, ça va pas se mentir, mais bon. Si on y pense bien, on devrait quand même être coupable parce que c'est notre pays avant tout. Moi, je pense qu'on gère mal la journée. On passe notre temps à faire les choses d'habitude, alors qu'aujourd'hui, on devrait peut-être même se lever en chantant une nation. Le vert, jaune, bleu. Ouais. Ah, tout ça, en tout cas, moi, c'est pressé. Le vert, c'est la forêt. Le jaune, c'est l'équateur, si je ne me trompe pas. Et le bleu, c'est l'océan. Mais c'est très bien. Il n'y a pas de problème pour ça. Et il faut absolument respecter le drapeau. C'est, le vert, ça représente la forêt. La forêt. Et puis le jaune, c'est l'équateur. Le bleu, c'est l'océan. Le vert, la forêt. Le jaune, l'équateur. Le bleu, l'océan Atlantique. Le vert signifie la forêt, le jaune, l'équateur, le bleu, l'océan. C'est le vert, le jaune et le bleu. Le vert, je crois, il représente la forêt. Le jaune, il représente la lumière du soleil. Et le bleu, c'est l'océan. La couleur du drapeau du Gabon, c'est jaune, vert, bleu.